Tuchun Bawipa thangṭhatnak hmuanan a rak rami fanu fapa nan dihlak a thar i Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Nihin ni vawlei nih a den cuahmah lio i nihin ni vawlei pi nih thinphang i kan um cuahmah lio caan zongah Bawipa aa bochanmi hna le Bawipa cu ka Pathian a si timi hna cu zeihmanh ṭihnak phannak pakhat hmanh um lo tein nihin ni a tlang thiang i a rami zumtu fanu fapa nan dihlak Bawipa nih thar i thluachuahnak an pe ko hna seh. Zeicahtiah David siangpahrang pa nih cu zeitindah a ti? Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah, ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah ti bantuk kan sining a Bawipa kan thangṭhat paoh si si ahcun hi bantuk ṭihnak chungah hin Bawipa nih a kan kham hrim lai. Cucaah cun ka dawtmi ku le ka nau hna, tuchun ah hin Bawipa hika hmun nan ra hi minung nan kawl si lo i nan kawltu Pathian kha ṭha te zoh u law amah nih khuaruahhar thil an chim ko hna lai. Cucaah cun ka dawtmi ku le ka nau hna, nihin ni caan ah tampi lunglawmhnak ka nei. Nihin thawhṭhan ni sunglawi hna zongah lamkip in ramchung ramleng in a rak kan telpimi fanu fapa nan dihlak cung Bawipa daihnak nan cung tlung ko seh ti zong kha hika hmun i tawite vun chim ta ka duh. Kan caan hmannak kong tawite ka vun chim ta lai. Ni nihin kan bulletin hi tlawmpal te aa vun i thlen in kan bulletin chungah khan pumhruaitu kha upa Lian Hnin rak si nate aa man deuh lo caah keimah upa Lian Ceu nih ka vun chan lai. Cun zapi ca thlacam kha Pi Bawi Chin Sung a si natein a caan aa remret deuh lo caah khan Pu Ni Ceu Lian nih caan a kan hman piak te lai ti kha a tawi te vun chim ta kan can hmannak kong kha vun chim ta ka duh. Pathian bia tawi te kan vun rel ta lai. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law zeitluk in dah zangfahnak a ngeih kha philh hlah. Ka sualnak vialte kha a ka ngaihthiam in ka zawtnak vialte kha a ka damter. Thlan chungin a ka kham in dawtnak le zangfahnak he thluachuahnak a ka pek. Ka nunnak cu thil ṭha in a khahter i cucaah ka nau peng i mupi bantuk i ka ṭhawng. Kan dihlak thlacam hna usih. Hallelujah Hosanna a thiangmi ka Pa na min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa nihin na thawhṭhan sunglawi hna zong ka Pa na hmaika Bawipa na fanu na fapa kan dihlak i Bawipa kan rak ra ṭhan cang. Bawipa kan rak rat tikah Bawipa minung cawlcanghnak si lo i Thiang Thlarau nangmah cawlcanghnak Bawipa kan her. Bawipa kan karlak ah a dir zungzal tu Thiang Thlarau nangmah tu run dir ṭhan law Bawipa nihin ni caan ah Bawipa kan kawl hnawhchan le Bawipa kan i tim hnawhchan na Bawipa hlawhtlinnak zeizong vialte na sinak kha tuchun caan ah nangmah an kawltu vialte chungah Bawipa a thar i na sunparnak na langhter lai ti ka zumh ca Bawipa na cung ka lawm. Bawipa tuzan tuzing caan ah Bawipa nangmah kan in thangṭhatnak caan toite chungah nangmah tu nih Bawipa a hram thawk a dongh tiang kan caan ah kan telpi ko. Jesuh nih min a lawmnak thla kan cam kan Pathian. Sia cu kan zapi dir in hla number 387 kan i hrawm hna lai. Khrihfa tho u it ti hlah, ṭahnak kan kin tak lai maw? A nawl a kan pek lio ah kan ṭhu sawhsawh ko lai maw? Kal law tuan hram thawk cang hen, kal law kawl a tlaumi hna sual mui si fahnak chungin rawl dangnak a hun hruai hna. Kawmtu kan daw taktak maw? A biakam kan zum kho maw? Kan zeizong kan pe siam maw? A bia kan ngai lai lo maw? Kal law tuan hram thawk cang hen, kal law kawl a tlaumi hna sual mui si fahnak chungin rawl damnak a hun hruai hna. Zumhnak tluk in kan zum maw? A chim bang in kan nung. hna hlang seh, kal law ṭuan, hram thawk cang hen, kal law kawl, a tlaumi hna, sual puisi, fahnak chungin, Rawldamnak a hun hruai hna. Kan kut hna vailamtah cu sui luchin ruahchan ahcun keimah tein ṭuan cio u. Caan a tawi, ni a tlawm cang, kan law ṭuan, hram thawk cang hen. Kan law kawl, a tlakmi hna, sual muisi, fahnak chungin, rawldamnak a hun hruai hna. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak ting cang ko seh. Pawcawmnak him in nifa rawl run kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sual forhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan kham tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Tu bantukin tlangthiang ah rak ṭhan kho ding caan ṭha kan petu kan Pathian hmasabik ah min thangṭha um ko seh. God is good all the time. Bawipa cu ṭha a zungzal in lawmnak tampi kan ngei. Tu caan te zong ah hin inn in a rak pummi siseh. Cun ramdang dang in rak kan pumpi mi vialte hika hmun in nan kut kan in tlaih hna i tu bantuk caan te zong ah hin rak kan telpi peng u ti zong kha sawm kan in duh chih rih ko hna. I thawngthanhnak le rak lut selaw pakhatnak bik ah lawmnak bia CE cawnpiaktu siasiama te online in ca nan chimnak a chimmi hna siseh, mino nan cawlcanghnak siseh, nubu nan cawlcanghnak vialte ah siseh, cun thaizing bantuk hin nichiar te zarhpini pumfa te pangpar dawh kan ṭampiaktu nubu cungah siseh, mission rianṭuantu hna mission caah innkip ah nan vahnak ah siseh, nubu zong nan vahnak ah siseh, nan zapi cungah Khrihfabu caah a lamkip in nan cawlcanghnak cungah khan lawmhnak tampi kan ngei. Committee kip nan dihlak cungah lawmhnak tampi kan ngei timi kha lawmhnak bia vun chim ta ka duhmi si. Cun ni zanlei hi kan pastor te nan hmu hna lai lo. Reverend Ngun Kham kha Grayson Chin Baptist Church Dallas ah cawnpiak ah kal lio si. Dam tein kan sin phak khawh nakhnga thla campiak hna usih. Cun kan senior pastor zong hi Indiana Ngalang Baptist Church nih Bawipa zanriah le thawngṭha chim an sawm caah kal lio si. Sambawm hna usih ti kha vun chim ka duhmi si. Cun thawngthanhnak vun lut usilaw mino nih an an rak thanh kan kan thanh lai ti cu an ti ti lo i remind vun tuah piak hna ka duhmi cu zei a si ti ahcun sathahnak kong kha si. Tuzarh cawn ning ani ah cawsa kan thah lai i kan in zuar hna lai tiah an kan thanh cang bantuk khan pel lo tein tawmkhat ah 50 si lai i thazaang rak pe cio hna u thazaang pe cio hna u sih ti kha thongteih-thernak vun tuah ṭhan ka duhmi si. Cun tu bantukin nuva ṭhutṭi si cang seh tiah kan hnulei zarh ah khan Khrihfa upa nih an khan i nihin hi kan biakinn hi a khat deuh ngaimi kan lo. Nan cungah lawmnak tampi kan ngei. Nizan te lawngah zartani zanlei te lawngah thawngthanhnak kan tuah na tein ṭha tein Viber rak check ti kha hmu khawh si. Nan cungah lawmnak tampi kan ngei. Ṭhutnak a lawng rih ko. Inn i ummi zong kha hmaizarh lei zongah rak i thaw hram ko u ti zong kha vun nawl ṭhan ka duhmi si. Cun atu hi mino nih sazuar ding an vun i timh tikah phone le address kha checking vun tuah si tikah khan aa thlengmi a tam ngai ti si. Address aa thlengmi siseh, phone aa thlengmi siseh, a tam ngai i directory kan chuahmi siseh, Khrihfabu Viber biaruahnak zong ah khan a zoh lonak in sau ngai cangmi pawl kha tampi um si. Vun hrawh taktak dah le nan kan hrawh ti kha kha kan si sual lai ti kan phang pa i cu ahcun kan vun zoh tuk lo i hi hnu cu zei si zong ah update kan tuah ṭhan lengmang u. A foinak bik in cun kan OS sinah thongthanh khawh i zuam hna usih. Nan phone nan thlen ahcun OS sinah khan a phone number te ah khan bulletin cung hmai bik ah khan a phone number aa ṭial ko caah khan kan address kan i thleng ka cun si lai ti kha vun kua u law phone chawnh a hau lo message a hmuh cangka in a remh colh lai. Cun phone nan i thlen zong ah cu ṭhiamṭhiam rak tuah lengmang u. Zeidah herh ti si ahcun Khrihfabu nih Khrihfabu member chungkhar hna sinah herh caan te ah pastor te nih lenkai duh caan zong ah dangdang herhnak ah contact tuah tikah chawnh khawh si lo tikah khan khoika dah nung hnga ti kha hlat a har ngai. Cun update tuah hram hna usih. Address zong update tuah hram hna usih ti kha vun sawm ṭhan kan in duhmi hna si. OS sin si lo le pastor sinah bik in cun OS sinah kuat khawh i zuam hna usih ti kha vun than ṭhan ka duhmi si. I a dang sernak bia le vun kal usih law tu hi COVID-19 cu a zor a zor hrim lo. Nihin atu lio sining bak in kan zoh si ahcun US state 50 ah state 35 hi a kai. Hi state 15 hi flat si. I a ṭummi state pakhat hmanh um lo, zero bak si. Tu hi tu lio hi COVID a zor deuhnak state state pakhat hmanh um lo. Voidang cu um tawn. Cucaah kanmah le kan um hmun cio in kan innchungkhar ah siseh, kan rianṭuannak ah siseh, kan tlonlennak paoh ah i ralring hram hna usih ti kha remind tuah vun kan duhmi si. Hmailei tu bantuk hmaizar ah tu bantukin dam tein kan pumh ṭhan khawh nakhnga le zei bantuk thawngpang ṭhalo kan theih lo nakhnga ding caah thlacam cio hna usih. Nan cung lawmnak tampi ngei. Kan dihlak dir in ka ngeih vialte in sak hna lai. Ka ngei vialte pe hmanh ning law, laksawng a tam tuk bal lai lo. A sung bik zaangfahnak caah pum le thlarau pek ka duh ko. Thla kan cam hna lai. Dawtnak le velngeihnak he lam a kan hruai zungzaltu kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah na min thangṭhat ko seh. Ka Pathian zeimaw zat caan kan hmannak chungah Bawipa nangmah nih kan telpi caah ka Pa kan i lawm tuk. Nangmah thangṭhat kan rat tikah Bawipa kan kut lawng si loin nangmah nih thluachuah tampi na kan pekmi chungin cheuhra cheukhat in siseh, kuput thawhlawm in siseh Bawipa nangmah sinah kan rak pe ṭhan. Nangmah nih thar in thluachuah na kan pek piak. Petu hna cung zongah Bawipa thluachuah na pe ṭhan ko hna. Kan nunnak kan caan a dang rihmi kan chawva kan zeizong na kut chan in a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih pakhat lam bochan sing lawm te thla kan cam kan biakmi kan Pathian kan ṭhu ṭhan lai. Hallelujah. Hallelujah. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu kum cu January thla in atu hi a voikhatnak pumhnak ka phan si. COVID-19 caah khan ka fa he leng chuak kho lo i kan um i atu zing zong ah hi bantuk hi bantuk in ka zapi si kan pal nih kanmah nupa zong phillo te caan kan pek caah kan i lawm ti kha van chim ta ka duh. Than tikah mifel mithiam hna lakah kei na ka thim. Na dawtnak khuaruahhar. tlin lo. Kan cham kho lai lo na dawtnak khuaruahhar. Minung mithmuh ah ka tling hrim lo Bawipa. Sisnain thiam coter ka si cang. Khuaruahhar dawtnak a si na ka dawtnak hi thangṭhat le upatnak vialte na ta si zungzal seh. Na sermi pangpar fing le tlang daw hna le saram phun tling vate aw daw hna nih na sunparnak an langhter liang an bik bawi. Hmanhseh kei cu santlai lomi ka si. Minung mithmuh ah ka tling hrim lo Bawipa. Siseh na vailam ahcun thiamcoter ka si cang. Khuaruahhar dawtnak a si na ka dawtnak hi thangṭhat le upatnak vialte na ta si zungzal seh. Vantum mui lakah cung arfi ceu hna le rilipi hna le khuari thong thang hna nih na sunparnak an langhter liang an bik bawi. Hmanhseh kei cu mitling lomi ka si. Minung mithmuh ah ka tling hrim lo Bawipa. Siseh na vailam ahcun thiamcoter ka si cang. Khuaruahhar dawtnak a si na ka dawtnak hi thangṭhat le upatnak vialte na ta si zungzal seh. Na zangfahnak thong in tlanmi ka rak si. A sunglawi tuk e na velngel ngeihnak hi. Vancung sunparnak ro sung pek ka rak si. Kan cham cawk lai lo na dawtnak khuaruahhar. Minung mithmuh ah ka tling hrim lo Bawipa. Siseh na vailam ahcun thiamcoter ka si cang. Khuaruahhar dawtnak a si na ka dawtnak hi thangṭhat le upatnak vialte na ta si zungzal seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan zapi dir hna usih law Pathian bia hmunkhat te kan rel ṭi hna lai. Relnak lamkaltu dal ngeihnak sang 25 in 30 kan si lai. Sile thla kan cam hna lai. Kan philh lio ah a kan philh lo i kan ruah lo caan zong ah a kan ruat peng i a kan thei peng i a kan hngal pengtu cungnung bik le ngan bawi kan Pa Pathian Maw Bawipa tuzing na thawh ṭhan zing hna ni sunglawi ni thiang ni nuam a si. Na fale hna cu kan sual palh vialte ngaihthiam in lunglawm tein na biakinn thiang ah na tlang thiang ah Bawipa nangmah thangṭhatnak le na la thiang saknak le na cathiang relnak le na thawngṭha i hrawmṭi khawhnak caan ṭha le na sinah kan ngaihchia chawva pekchanh khawhnak caan ṭha na kan pek caah kan i lawm i na min kan in thangṭhat ko. Lengan Bawipa kan Pathian na sinah kun in thla kan cam. Bawipa hi Khrihfabu a dawtu nangmah na si, a dirhtu nangmah na si. Tuzing caan ah Bawipa hi Khrihfabu zohkhenhtu an fialmi hna Reverend Ngun Kham le Reverend Peter Dar Kham zong Bawipa kan Pathian hmun dang ah nangmah na thawngṭha chim dingin an kal. Bawipa na thlarau thiang le umpi hna law an hmurka leidang Bawipa an zeizong vialte na sunparnak caan nangmah na hmang hna in Bawipa kan Pathian dam le lawm tein kan sin an hung phak khawh nakhnga an caah thla kan cam. Bawipa hi Khrihfabu i chungtel member ngakchia bik upa bik tiang tuzing caan Bawipa taksa dam loin a ummi tampi an um lai. Thinlung bangin a ummi tampi an um lai. Maw Bawipa kanmah le kan chambaunak cio ah na thlarau thianghlim in ṭhawnnak na kan pek i pumsa damnak, thinlung damnak, thlarau damnak Bawipa na thar in nang nih kan pe ṭhan hram ko tiah hika hmun in sin kun in thla kan cam. Len Bawipa kan Pathian hi Khrihfabu nih Bawipa hi a ra laimi thaizing kip tu ah Building a thar sak ding zong timtuahnak kan ngei. Bawipa kan Pathian hi pulrai ruangah zung zong tlamtling tein on khawh lo caah kan duh ning in process a kal kho lo. Sihmanhsehlaw zeimawzat tlam a tling cuahmah ti kan hmuh tikah Bawipa kan i lawm i min kan in thangṭhat. A rau hlan ah hi kan building thar zong a dir khawhnak ding caah Ṭuanvo ngeitu vialte fanu fapa an dihlak cungah na thluachuahnak a thar in tlunter law Bawipa damnak ṭhawnnak nang nih pe ṭhan hna law hlawhtlinnak pe ṭhan hram ko hna ti zong na sinah kun in thla kan cam. Maw Bawipa kan Pathian hika i member ummi fanu fapa lengno vialte an ca zongah kun in thla kan cam. Bawipa tu lio caan ah na biakinn thiang ah lungduh in nangmah thangṭhatnak caan kan hman khawh lo lo caah Bawipa mino tampi na biakinn thiang panh ti loin hmunkip kakip ah a vak a vai i a tlong lemi tampi an um. Sihmanhsehlaw an kalnak kip le an vahnak kip ah Bawipa nangmah kut zanem tein an kut hruai hna law Bawipa kan Pathian an ke hruai hna law an thinlung nangmah na tlaih law cuticun nangmah philhnak caah si loin le nangmah sinah rat duh lonak thinlung si loin an umnak hmun cio in nangmah te kha an lungchung te an in ruah i nangmah ṭiza bu tein an umnak hmun kip ah a tlongleng mi le a ṭhu dirmi fanu fapa lengno an si khawhnak ding caah Bawipa kan Pathian fanu fapa vialte an ca zong ah hika hmun kun in thla kan cam. Nulepa nih na duh ning in Bawipa kan chimh kho hna lo, lam kan hruai kho hna lo, a cawng piaktu le a cawng a hramtu nangmah a rung si hram ko tiin na sinah kun thla kan cam ko. Bawipa kan Pathian hi kai chungtel vialte Bawipa nifatin te rian kan ṭuannak kan peni cio zongah nang nih nihin te na kan kilven ca kan i lawm. Kan company cio zong nangmah nih a thar thluachuahnak pe hram ko. Bawipa na fanu na fapa vialte hna nih kan pawcawmnak ah kan hmanmi a si bantukin rian a ṭuanmi na fanu fapa vialte zong hihi ka pawcawmnak a si, a ka cawmtu a si tiah thinlung put ngei in zumh awk tlak le dinfel tein rian a ṭuan khomi kan si khawh nak lai. Kan rian ṭuan hoi he siseh, cunglei mi hna he siseh, Bawipa kan Pathian theihthiam tein rian ṭuan khomi kan si khawh nak lai Thlarau Thianghlim nang nih kan umpi hram ko, thlua kan chuah hram ko ti zawn na sinah kun in thla kan cam. Le kan Bawipa kan Pathian na fale minung kan si, misual tlamtling lo lawng te kan si, kan sual kan palnak kan ngaithiam hram ko. Hika i Khrihfabu zohkhentu ah Khrihfa upa, mino, nubu, mission, Bawipa CE department tampi na tu na dirhmi a um. Hi mah le department cio zong in zumh awk tlak tein na Khrihfabu na pen na ram a kauh khawh nak ding caah ṭuanvo kan ngeih ciomi hi kan ṭuanvo upat ṭihzah cio in nangmah ṭihzah bu tein Bawipa hi Khrihfabu caah a cawl a cangmi rian a ṭuanmi kan si khawh nakhnga ding zongah Thlarau Thianghlim in nang nih fim kan chim law lam hruaitu bik nang kan si piak zungzal ko ti zong in kan sining vialte na kut ah kan in pek ṭhan. Maw Bawipa kan palhnak kan ngaihthiam, kan tlamtlinlonak kan ngaihthiam. Hi Khrihfabu cu nangmah nih a ṭha bik, a rem bik, ai dawh bik na ti ning in na van thluachuahnak a cungah ni bang na tlanter i cerhti bang na putter dingah hi kan sining vialte na kut ah chan in Nazareth Jesuh min lawm tein thla kan cam kan Pathian. Amen. Tuzan lei caan ah i ruat ṭi hna usih ti kaa thimmi Baibal cang hi hmun hi ah ka hun rel lai. A pakhatnak cu Hebru a ngan pali a hme 12 in ka hun rel lai. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng, kap hnih har vainam nakin a har deuh. Hlanglak in a cheu khawh nunnak le thlarau an i tonnak tiang, thliahcang le thlik an i tonnak tiang a cheu khawh. Minung lungthin duhnak le ruahnak vialte kha a hngalh dih. Cun a dang pakhat cu Second Timote, Timote pahnihnak a ngan pathum a hme 16 nak te kha kon rel lai. Cathiang hi a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi a si i biatak cawnpiaknak caah le palhnak cawnpiaknak, alnak caah le palhmi remhnak ca le ding tein nunnak ding cawnpiaknak caah a ṭhahnemmi a si. Cathiang kan relmi Pathian nih thlaw kan chuahpiak ko seh. COVID-19 ruangah special Sunday kan hman tawnmi te hi kan thei ti lo i Kuthla sungpa nih kan hnu zarh bulletin ah ṭialmi ah khan nihin hi Bible Sunday si dawh si fiang te khan keimah zong vei COVID-19 nih ka ṭim ṭuan ve special Sunday hi pastor ka sin ah tin ka philh pah lengmang ve i a va si pek si pek lo ah mi hi te hi tuzing ka i hrawm hna usih ti kha ka hun i tim mi si. Tu hi khual kan tlawn tak di i ruah loin ku Simon pa le ku Sanga pa hi cun um ti rua lai ka ti ruah loin ka dang an i pum ve keimah lawng ka si ka tha chia deng mang sihmanhsehlaw zeidah mah cucu Pathian thangṭhat Pathian biak pe si cu ti khan kun ti ka hin kan caan zong tlamtling pah sasai lo na ten chairman siseh special sam siseh lungtho tein ka hin kan upa te nih an vun kan phisut piak caah hin an cung zongah ka lawm tuk tim te kha lawmnak bia hun chim ka duh. Thawngṭha chim lai paoh hin caan tawite chung ruah ṭi ding ti hi ka bia lak ah ka hman i a tawi caan a sau caan si i caan tawite timi hi chim lengmang ti hlah. Caan tawite chung i ruah ṭi ding na ti a saupi na chim ahcun vei a ka ti kan nu nih a ka sik hi sa cun na va ṭhin lai ka ti tunai cu caan tawite chung tiah ka ti rua lo tiah ka ruat ka ti sual ma ti sual lo dik toi khawh chung chim ka zum ko lai. Pathian nih auh dihmi kan si, Pathian aw a thei dihmi kan si ti hi tawite chim ka duhmi si. Pathian aw theih hi tlangpin pa chan fapa chan thiang thlarau chan tiah kan ṭhen i biakam hlun chan ah hin Pathian hi a aw an theih ti kha Bible ca biakam hlun cauk ah tampi kan hmuh. Tampi sinah bia a chim. Israel miphun sinah ti kha fiang tein al awk ṭha lo in kan hmuh. Cun sermi thil nature, sermi thil vialte zong hi theologian pawl nih tikah Pathian nih zeitin a chim lo zongah sermi thil thlapa ni ka arfi zo in hin Pathian nih kan sinah bia chim zungzal ko mi hi sertu an ngei amah chuak an chuakmi an si lo. Hram an ngei, zei ruang dah an um ti an ngei cu a sertu cu Pathian si. Hi kan hmuh hrimhrim in hin Pathian nih ruah cawk lo hngalh cawk lo kan kan nunnak bia kan chim cang ti kha a si cu zong cu al awk a ṭha lo. I tuchan zongah Pathian hi bia ruahmi tampi an um. Thiang Thlarau nih a chawnhbiakmi hna, a ruahmi hna minung tampi an um ti kha al awk a ṭha lo. Thiang Thlarau rianṭuannak kan ti tiah Pathian rianṭuannak si ko mu. Minung thluak in tuah awk zong ṭha lo. Ah, hihi cu Pathian rianṭuannak si dawh a si lo. Hihi cu Pathian rianṭuannak si dawh a si ko. Ruah tik ah hin tabawa a chiah, a chiah lo. Ti zong in khin Pathian rianṭuannak hi ṭhen awk a ṭha lo i Thiang Thlarau lamhruainak le lamhmuhsaknak hi ṭhen awk a ṭhat lo caan khi a tam tuk. Zeicahtiah kanmah kan hngalh khawhmi chungin Pathian rianṭuannak kha a si le si lo kha bia kan chah khawh i kan hngalh khawh ahcun Pathian rianṭuannak hi a fa tuk lai i zei kan ti lai a lian ngan hnga lo. Sihmanhsehlaw a sermi thil zong a rianṭuan ning zong thlaw a kan chuah ning zong lam a kan hruai ning zong a kan chawnh ning zong minung kan thluak in ri khiah piak awk a ṭha lo. Kan thluak in tuak awk dih awk khi ṭha lo. Thluak cu kan hman ko lai ee. A kan pekmi thluachuah a kan pekmi si. Sihmanhsehlaw ri a kan chiah piak i minung thluak nih a tuak khawhmi cu Pathian thil sermi le a rianṭuan ning he tahchunh tik ahcun a fa tuk leh pek khi si. Ca kan thluak in kan tuak tawn deuh hi caan tampi cu kan thluak hi hman ding sanatin a fak tuk in kan hman si ahcun kan tlaunak ah cang lengmang. Bible siang kum riat ka kai i ka thluak in hin za nawn lak in khin ka tuak ve tiah ka ruat. Keimah tuak in khin mu Pathian kong hi dawtnak kong sungah Bible kong si zongah i ka fiang chin lengmang mi cu ṭha tein ka fiang chin lengmang mi cu ka thluak in ka ruah deuh fak tuk in Pathian kong hi ka thluak bak in bochan in hngalh kaa timh deuh si cun ka tlau deuh thluahmah lai ka tlau deuh thluahmah lai i cucaah cun thluak in tuak i a phi kawl hi cu zeitik hmanh ah zei bantuk theologian ka kuka zongah a phi ka chuah hlei lai lo caah donghnak ahcun zumhnak hi si ko zumhnak hi si ko timi hi atu ahcun ka tlaihtleng a si i vei cuti ka ti tikah cawnnak kha a ṭha lo ka tinak si lo mu a ṭha he Bible cawn kha sihmanhsehlaw ka sim duhmi cu Pathian cu a lianngan tuk tikah a rianṭuan ning thiang thlarau in a kan hruai ning a rianṭuan ning hi kan thluak kan tuak lai ti hi cu a si kho bak lomi thluak in a phi kan chuah lai timi cu a si kho bak lomi khi si thluak in a tuak deuhmi nih thiang thlarau rianṭuannak hi an zumh lomi a tampi a chim lomi cu mu cucu thiang thlarau rianṭuannak a si timi paoh zong cu kan va thei lo a hmaanmi lo a hmaanmi zong um lai hmaan lomi zong cu va um phung zong cu va si ve minung cung zong cun a va mungṭi ve ko nain kan thluak kan tuak tuk ahcun kan tlau i thiang thlarau rianṭuannak hi kan zum tawn lo ka hei chim duhmi cu kan thluak nih a tuak khawh leng tiang khi khin Pathian nih minung ah sinah rian a ṭuan i a chawnh biak ko hna. Sinain khatlei ah thlarau rianṭuannak thiang thlarau nih chawnh lo ahcun khuaruahhar thil in Pathian nih thlarau nih a ṭuan lo ahcun ti kha a uar in uar ding khi cu a si lo. Zeicahtiah khuaruahhar thil khuaruahhar thil kan ti cun Pathian rianṭuannak khuaruahhar thil thlarau rianṭuannak kha a si mu. Jesuh chan lio zongah khuaruahhar thil cu tampi a tuahpiak hna. Tu chan zong ah hin atu zong ah hin cucu cu kan herh caan kha a tampi ko. Sihmanhsehlaw kha lawng ti kha bawh ding le ruah ding khi a si hlei lo. Zeicahtiah khuaruahhar thil hi kan nunnak a tam tuk. Ka lu a fak, ka paw a fak i Bawipa damnak ka pe ko Jesuh Khrih Bawipa na min in damnak ka pek. A dam. Mah cucu khuaruahhar tuk khi va si ko lai minung caah cun mu. Sihmanhsehlaw Pathian caah cun cucu chim tlak lo thil fa pariak ti khi si. Cu nak in kan lu fak i kan i tong i Bawipa damnak ka pe tiah kan damtermi nakin khuaruahhar a si deuhmi cu ka kut dong panga sum nan ka ti hitin ka sum sam nan ka ti ka sam ṭhan A chungah khin thahri Pathian nih a sermi design a tuahmi a um i cucu minung thluak in zeitindah kan kan samh khawh zeitindah kan tum khawh ti cu a har taktak a har taktak. Kan hmuh lengmang mi si ca khin kan hmuh lengmang mi si ca khin a ruah kan thei lo si. Lu fak paw fak ruah lo pi dam mi nakin Pathian nih kan rak hmuh lengmang mi a rak kan pek cia mi thil ahin kharuah har zeitik hmanh ah kan lung a fian lo ding mi thil a tam tuk, a tam tuk. Ka hei chim duhmi cu Pathian he kan i chawnhbiaknak ah khuaruahhar thil phun thengtheng in thlarau in midang zong ah thla an cam i a chawnh hna an mang ahcun a ti hna i hei ti bantuk cancer an thi din lo bakin an dam i hei ti bantuk lawng te kha thlarau rianṭuannak le Pathian rianṭuannak tiah va bawh lengmang ding zong khi si lo. Zeicahtiah si zong hi Pathian nih fimnak kan pek in sermi si. Doctor te zong Pathian nih fimnak a kan pekmi, thluak a kan pekmi in zeizong vialte hi a chuakmi si Satan nih a kan pekmi si lo. Cucaah Pathian aw Pathian nih bia a ka ruah ko. Pathian nih a ka chawnh ko ti hi kan i fian dih hau. Cu Bible si. Bible. Bible in thlarau nih kan sinah rian ṭuan dih. Pathian nih a kan chawnh dih. Bible nak in a ṭha deuhmi Pathian aw um lo. Kan thei kho lo minung nih maw um lo ti tikah minung nih kan thei kho. Bible nak in sullam a ngei deuhmi le a thuk deuhmi thla ka cam lai i Pathian nih a ka chimh lai ti hi a si kho lo. Zeicah? Bible cu atu ka rel kha tling khitkhet kan caah i nunpi cawk lo Pathian nih bia a kan ruahnak a si. Thlarau nih a ka tongh ve lo. Thlarau nih bia ka ruah lo. Pathian aw hi ka thei bal ve rih lo. Thei cu a ṭha e. Ṭha lo tinak cu si hlah. Sihmanhsehlaw kan theih ve lo tikah hawi nih an theih bantukin a hngar in hngar i uar phun i Pathian nih bia ka ruah mi hi tlamtling rih lo, a ka chawnh mi tlamtling rih lo. Vei a ka chawnh ta lo ahcun a ka biak ta lo ahcun hei ti phun in a aw kha a hngah i hngah zungzal phun kha a si lem lo. Zeicahtiah Bible in nifatin Bible in nifatin kan nunnak ah Pathian nih bia chim cucu kan philh lo a hau, kan theih a hau. Bible bia nakin a ṭha deuhmi thawngṭha zong lo. Thawngṭha timi cu Pathian nih hika hin a kan chiahpiak ciami kha kan nolh ṭhanmi si. Bible i um rih lomi, thusan deuhmi, ngaih nuam deuhmi thawngṭha chim lai ti hi a si kho lo cu. A si kho lo. Aho nih dah? A ṭial ciami hmanh kan chim cawk lo cu. Kan thei cawk lo cu. Zeitindah? Bible nakin a ṭha deuhmi, Bible ah a ṭial ciam bang ṭha deuhmi thawngṭha cu aho evangelist minthang nih dah an chim khawh lai? Aho pastor nih dah kan chim khawh ti lai? A ngah lo. Kan hei chimmi khi minung hi kan lungfian har, kan zumh a har, kan mah ti hin thil hi kan tuah lo kan ngei lo tikah kan lungfian deuh nak ding kan zumh khawh deuh nak ding in khin a um ciami khi kan hei nolh khi si. A tahchunhnak sim ahcun ecology kong khi an kan cawnpiak lengmang i ka hei ruat tawn. Ecology timi cu thingram, saram, thingkung, saram pawl nan dawt hna lai ti khi maw Laitlang an aupi tawn i cucu cu fah an thiam ve, ngaihchiat an thiam ve. Pathian nih a khamh ve mi hna an si ti kha an kalpi. I ngaingai ti ahcun khi pawl khi zeitin kan chim in dah kan bia an ngaih deuh lai ti an vun ṭamh deuh mi a khin keimah nih cun ka ruah ko cu. Ruang cu saram kha dawn hau fa an thiam ve hei ti ahcun Tyson ah caw ni khat ah a thong thong in an thah mi hna khi thah lo hau hnga cu mu ka hei chim duhmi cu. Sihmanhsehlaw kan ca hoi an si, kan hoi zong an si, kan rawl zong an si. Lunglawmhnak zong kan pek, hnangamnak zong kan pek, pekhonnak zong kan pek caah ningcang tein saram an si ah, saṭil an si ah, thingkung an si ah kan hman awk si, kan tuah awk si ti kha chim an duh i minung nih hin kan ngaih khawh lo caah hin a phun phun in lam an kawl an kan cawnpiak tikah kan ngaih deuh bantuk in khin kan hei nolh ṭhan lengmang mi khi si ko Bible hi. A thar khi phung nan chim ciami nan nolh lengmang tiah Tasun nan ti hnga a hmaan ko. Mi chim ciami nan nan nolh ti zong kha a hmaan ko. Cumi chim ciami le vai chim ciami kan nolh lo ahcun chim rih lomi thawngṭha cu khi kan lak lai. Pastor nih mu a um lo cu. Chim rih lomi thawngṭha kha kan ngei lo. Phun dang deuh i hei chim te khi si cu phun dang deuh i hei chim te khi si. Hei ṭap moih tuk hmanh ah khin a fil tawn cu mu caan tampi cu theologian anih nih cun ti anih mifim nih cun a ti tiah Pathian bia kha kan vun ṭap moih deuh lai ti hmanh ah hin dakaw. Cucu Bible ca chim lo mifim bia cu zat i ku ka cu ti kha si. Vai a hmaan cu cu zong cu a hmaannak tampi um cun a herhnak tampi zong um ve. Hrang Bik Ceu bia ka philh kho lo. Hrang Bik Ceu vai online ah khin caan caan ah cun thawngṭha ngaih ma Hrang Bik Ceu nih khamhnak thawngṭha hi ya ti nan ngaih bel ko la. Vai khi zi kan ti dah kan filter ti kha a chim duhmi si. I timi cu nga sahang an chumhmi ka pi le nih ti maw ka tlawng hna i thaw taktak mi an chumhmi ka pi nih za lak in cite kha chuan lio ah paih ti ka bu nih thei lo i makhan avai a hei cu i hmin lai ah khin a paih ri rua lio te a paih ve ti za bak in ai lai ah khan an fapa nih an paih ri rua lo te rua za bak an paih ve a za bak bak thum an paih i din khawh si lo ti kha ti a hei chim duhmi cu Pathian nih kan zapi tein lungfian ding in hmeinu hmeipa catang ngei lomi zong nih lungfian ding in khamhnak thawngṭha hi Bible ah hin a ṭial ko ai ti. Cucu cu zei ti khin dik annih nih cun a ti. Cu ti cun cu ti khan si tiah kan ti kan ṭam kan ṭam i a donghnak cun ei awk ṭha lo ti kha Hrang Ceu nih a chimmi hiti hei ruah khin cu nih chuak lo sihmanhsehlaw kha bantuk ah khan a hmaannak zong tampi um ve cu. Ka hei chim duhmi cu Bible nih a chimmi nak leng ṭha deuh in hin minung nih chim khawh si lo. Pathian nih bia kan ruah dihnak si. Hi nak nak zong in ni sawm ni rawl kulh lai i thlarau he bia ka ruah lai i Bible cathiang nakin sullam a ngei deuhmi Pathian nih a ka chim lai ti cu ruat bak hlah u. Ruat bak hlah u. Ngah lomi si. Sullam ngei bia tampi nan theih ko lai, kan theih ko lai. Kan nunnak caah lam hmuhsaknak bia a ra laimi ah Pathian nih a kan chim chungnak kan hmuhsak chungnak thil tampi a um men ko lai sihmanhsehlaw Bible nak in cun kan cah sullam a ngei lai ti ruah hi cu Pathian bia Pathian nih a kan pekmi a bia hi zei rel lo bantuk ah khin a cang ngai kan cungah Pathian aa lawm hnga lo. Cucaah Pathian bia nakin hi Bible nakin Bible nakin Pathian aw ṭha deuhmi ka theih lai ti i timh khi cu a poi ngaingai. Thawngṭha chimtu a thlarau deuhmi kan ti lai mu a thlarau deuhmi tuchan holh in cun a piangthar deuhmi Thawngṭha bia chimnak ah Pathian nih hman deuhmi thawngṭha bia cu ngaih cu aho paoh nih kan duh deuh cio ko eh. Kanmah zong nih kan duh deuh cio ko eh. Fuh panh ding zong an si ko eh. Sihmanhsehlaw anmah sin zong in cun hi Pathian nih fawi tein Hakha holh in mu a kan ṭial piak ciami Bible nakin a ṭha deuh mi kan theih lai ti khi cu a si hlei lo. I minung cu a uar in kan uar hna tikah aw tete an khang. Pathian he an i chawnhnak, an i biaknak tampi kan theih. A ṭha tuk he. Kanmah zong va si kho ve u selaw a ṭha tuk he. Sihmanhsehlaw makhakha a si ve lo tikah a uar in kan uar i thla kan cam kan a ṭial cia mi hin zeidah bia si ti ruat ti loin makhakha he kan kawl. Bawipa Paul bantukin ceunak na ka kah ve lo rak ka kap ve law ka thleng ve ti kha a uar bak in kan uarmi khi a rak si lo a hmaan lo. Pathian nih a herh si cun an kah ko lai, a herh lo ti si ahcun an kap lai lo. Lian Chawn nih, Pastor Lian Chawn nih a rak kan chimh i voi ah kan ka chim cang la chim cang lo ka hngal lo, ka chim cang sual zong sala nolh ṭhan ko ning mu. Thantlang ah vai ah khuazei si ti cu vai a chim ve lo i Thantlang ah pakhat pa kha Paul bantuk in ceunak nih kah kha a duh tuk ee ti Rangoon LBC rak kan chimh mi si. Thla cam lengmang zan ah a cam dai hlan in a tho i a cam i a cam mi cu Bawipa ka thleng ko Paul bantukin ceunak ka kap ve law kan nunnak vialte vai rak thleng dih kho ti kha a ti lengmang i a fapa kha a tuar ti lo hna chet tuk cang yang kho lo ve dah mei nganpi a cawk i a pa thlacamnak kaan cungah kai ti thla cam cang lai ti hrawng khan rak kai kan i rak bawh i a pa cu thla vun cam lio cun dah mei pi cun phut ti a cerh i a pa cu lau tuk tuang ah ngal hi bawipa zei dah fial na ka duh tin khan a vun ti fapa cu ai puang tuk i tho sei le sei na mi lak lo mai va phorh lo ah Cucu an hei phuah cawkmi capo bia khi si lai. Pathian aw theih ṭha ma ṭhan ṭha. Rawl zong ulh ding. A kan chawnh si ahcun i lawmh tuk ding mu. Sihmanhsehlaw a kan chawnh theng lo zongah cuti hoi bantuk i a kan chawnh theng lo zongah Paul bantuk in a kan kah lo zongah hi um ko cu hi um ko mi kha zeidah ma cucu a kan ti thengtheng ve lo tiah va ti kha zeidah Pathian nih pei a herh lo cu ruah ko lai cu. Bible nakin minung bia hi zeitik hmanh ah thlua chuak deuh kho ti lo. Za lakin Pathian nih thaw chuah cang. Bible nakin zei bia hmanh hi hmual a ngei deuh kho lo. A chim kho lomi nih a chim zongah Pathian bia si ko. A thleng lo. A nal ngaimi nih a chim zongah Pathian bia si ko. A muru kha a thleng lo. Tylenol cu a tlang kan dolh zongah Tylenol. Kan rial i kan din zongah Tylenol. A kha tuk kan ti. Grape fever ke a thawtnak killing mo tana a telmi kan din zongah Tylenol. Zeihmanh a dang lo Tylenol zungzal si. Pathian nih zahlak in thaw a chuah hnawhmi a si. Cucaah cun kannih cu Baibal ca hi ṭha tein rel, ṭha tein a sullam ruah. Mah belte kan rel tikah mi tuknak caah, midang sual va hmuhnak caah, midang ṭhatlonak va dennak caah kan hman ahcun a ningpi hin kan zah zongah kan caah sullam ngei lai lo. Keimah zong hi ka si tawn cu caan caan ahcun mu Bible ca ka rel i keimah zeidah ka cawnpiak ti lo in khin eh mah ca hi te cu kan nu nih kan nu ca pe ṭhat tuk hei ti bantuk in khin vai ka ruah caan khim tawn cu ma cu ka theih lo ti khin mu a zualmi kan um kha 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 bantuk ah khan mi dang ca Bible a relmi mi dang ca thawngṭha ngaimi thawngṭha kan ngaih tik zongah an vun chim ciammam i kan ruahnak le kan zumh ning ah khat lomi pawl zumhnak a vun den hna ahcun hallelujah amen thawngṭha chim ṭha tuk kanmah nih kan lakmi mam nai sai hlah i oi hna seh i ciap hna seh kan lung chungin a tampi cu maka kha kha bantuk ah zeitik hmanh ah Pathian nih thaw chuah ciami Bible sullam ngei bal lo. Tahchunhnak ka hun chim men lai. Vai fapa tlau pa tuanbia kha Luka thawngṭha a ngan hlei nga khi vai zaangfahnak tein Bible cacang te kha nan ka kah piak kho hnga maw? Luka thawngṭha ta hi fapa tlau pa tuanbia hi Jesuh Khrih nih vai ah cawnpiaknak hi a chim tikah zeitluk in a sualnak a nganmi zong zeitluk in a tlaunak a fak cangmi zong Pathian sin a ngaihchihnak he an rat ahcun Pathian nih a ngaihthiam zungzal ko hna ti kha si cu mu. A kan ngaihthiam zungzal ko ti kha a chim duhmi si. Mah ahcun a hei lan deuh i Jesuh Khrih nih a upa kong kha a hei peh. A naupa kha a kir i a naupa kha a kir i a pa kha a lum tuk i cawthau te thah piak poi a tuah piak. A upa kha lo in rak tlung inn chungah a lut duh lo i a zai kha mu. A lut duh lo a pa nih kal hnawh tikah mah vialte na sinah sinum bantukin rian ka ṭuan i zeihmanh na ka pe bal lo. Zeihmanh na ka tuah piak bal lo. Sihmanhsehlaw hi misual pa ka naupa hi vai ngaihchiah vialte a hlo dihtu hlawhhlang sin hlo dihtu hi a ra caw thau te na thah piak a ti. Kha a pa nih timi cu cun a pa nih le ka fapa nang cu inn ah a zungzal in na um i ka ngeihmi vialte cu na ta an si dih. A pa nih a upa sin i a chimmi bia hi a thlum bak cu. Keimah ka fian ning ahcun mu a thlum bak. Na um ko i ka ngeihmi thil vialte hi na ta an si dih ti kha si. Sihmanhsehlaw na nau cu a rak thi i pei atu cu a nun ṭhan cu a rak tlau i pei atu cu hmuh ṭhan a si cu. Cucaah kan thlahlauh awk kan thlahlauh i kan i lawmh awk a si hrim ko. Kha cu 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 ka hi chim duhmi tahchunhnak ka lak duhmi cu hi Bible cacang hi atu cu ka theih lonak a sau tuk cang. Laitlang lei ah thawngṭha chimtu hna nih an chim tikah midennak an hman. A fapa a tlaumi a kir ṭhan i ngaihchihnak nak in khin hi a upa hi inn ah um ko na tein pa nawl ka ngai tiah a ti ko na tein a rak tlau i vancung khua kai lo ti lei kam in khin an lak i ka theih tawn ka theih tawn. Cucu cu zei dah an va phomnak hna cun Khrihfabu i ngakchia te Sunday school a kai i hi Khrihfa upa zong a ṭuan i Pathian zum ngai pungsan ummi pawl hi fapa tlau pa upa bantuk hi nan si ti khan an lak i midinnak an rak hman cu. Jesuh Khrih nih a chim duhmi hi a dangpi si cu mu. Cun a upa zong hi a hlawt lonak hi Hakha holh in ṭialmi si ko hi CACC caan na i cang ma khoi ka na kal lai timi holh in ṭialmi si ko fiang ko cu mu. Khi fian lo om cu theology ruahnak lak zong hau lo cu a fiang ko cu hi a bia. Ka hei chim duhmi cu khakha mah le mah Khrihfabu chungah mi vai kanmah duhning pungsan in um lomi pawl va cheihnak dok Bible Pathian bia kha kan lak i he pulpit cung kan i thu cu sima asinain sai lo khati Bible cak rel ahcun Bible hi kan i huatnak ah dok can lai cu mu kan i rem lonak ah cang lai dawtnak si loin Pathian bia Pathian dawtnak a kan theihtertu si loin kan i huatnak ah a cang kho cu. Korin kuat nih a ngan paruk a hme li chung zong ah khan a zummi le a zum lomi Khrihfa le khuachia cu cin dah hmun khat ahcun kan ngeihmi cu kan hrawm khawh lai ti kha i lak zauzau in kan va i rem tawn lomi kanmah Khrihfabu ka ti duhnak si lo mu ka u thla sung pa hol in cun kanmah thla vai ah kanmah Khrihfabu ka ti duhnak kha si lo vai ah Laitlang lei zong tampi kan rak hmuh ko cu an i rem ni rem lo kan i rem lo riangmang i mah Bible sang kha kan i lak riangmang nan mah bantuk khuachia fa cun zeitindah kan um khawh lai pat Jesuh Khrih nih pakhat kha a ṭial duhnak kei chim dum cu oh sorry vai dah Bible an ṭial duhnak kha Korin cu kuat i a ṭial duhnak kha mah kha a rak si nai sai lo a zum lo tu ti ah khan loki bak khi si Khrihfabu chung i chiatnak ṭhatnak Pathian rian ka ṭuan ṭi lai tiah aa sungphiat cang hmun khat i um ṭimi i dohnak cu a rak si hrimhrim lo mah te ka mu ka hei chim duhmi cu Bible ca kan rel tikah mi tuknak mi dohnak phun i kan hman ahcun zeitindah kan ca cun sullam cu a ngeih khawh lai zeitindah Pathian nih cun thlua cu chuah khawh lai zeitindah kan i nunpi khawh lai i zeitindah taksa thinlung thlarau damnak cu a kan pek lai kan mah sa pe kan rel lo cu kan nupi le ca zong rel ding si lo kan rian ṭuanṭi hoi ca zong rel ding si lo thawngṭha kan ngeih tik zongah mi ṭhat lonak kha mi tlamtlin lonak kha va ruah chih ding si lo hi bia nih hin keimah zeidah ka chim duhmi si ti kha ruah ding si ko. Cucaah donghnak chim ka duhmi cu hoi nih Pathian he an i chawnh i an i biak i thlarau aw an theih bantukin kan theih khawh ve lo zongah te thei cu ṭha a theimi kha nan lih va ti ding si lo kan thei kha lo Pathian rianṭuannak kan theih khawh ve lo zongah Pathian nih a ka chawn rih lo hi kei hi thlen tak in ka thleng rih rua lo kaa thlen khawhnak lam hi um rua lo hei ti bantuk in khan lungwah ruah lo ding zeicah tiah Bible cang khat te kan relmi hmanh hi a sullam kan ruah i Bawipa zeidah na chim duhmi si hi Bible cacang te hi ka nunpi kho lo dawtnak kong na chim Korin kuat khat ngan lei thum chungah ka nunpi kho lo Bawipa rak bawm kho thlarau thiang thlarau rak bawm kho cang khat te khat thlacamnak he kan mah nun i ruah chih in kan rel ahcun cu nak kan hmual ngei deuh mi Pathian bia um lo dah kaw Pathian bia um lo dah kaw cucaah cun Bible hi rel ko hna usih. Tampi kan rel khawh lo zongah tampi kan rel khawh lo zongah chuak lakin kan rel khawh lo zongah kan zah khawh lo zongah cang khat cang hnih te kan i cinken i cu cang khat cang hnih te cu thlacamnak he Bawipa rak bawm ko tiah kan i nunpi si ahcun cu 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 Pathian aw kan theihmi vialte lakah a ngan bik si i hmual ngei bik si i sullam ngei bik a si i thawngṭha zongah a sunglawi bikmi a si timi te kha tuchun caan ah a van hram ka duhmi hna si. Pathian nih thlaw kan chuah piak ko seh. Kan zapi te kan dir hna lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sang hna lai, thluachuah peknak kan caan kan donghter lai. Kan petu Pathian, Vanram toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Tuchun caan ah biakinn thiang ah ra in Pathian a thangṭhat i a thawngṭha a hrawmmi zumtu nu le pa unau nan dihlak cungah kan Pa Pathian dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu atu in zungzal tiang hmun camcin ko seh.